Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Te kuulate Kuku Raadiot. Autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Autotunnile annab hoogu Subaru Foresteri laomüük Marine autos. Tere tulemast kuulama Autotundi. Stuudios on lõpuks ometi tagasi mu kaassaatejuht Martin Mets. Mina olen Tarmo Tähepõld. Kus olid? Puhkasin, pikalt. Pikalt puhkasid ja siis paar nädalat ma ei lubanud stuudios, sest mul olid teised inimesed siin ees. Rääkides teistest inimestest, eelmine kord te rääkisite 3 golfist, kus te panite need joonele ja siis ma lugesin Geeniuse portaalist ilmus artikkel, kus te panite joonele korraga 815 hobujõudu. Ja. Miks? Miks? Sellepärast, et see on hea suur number ja kui neid on sul hästi palju, siis neid tuleb joonele panna, sest hobujõud on vajalikud. Vahepeal, kui ma saatest puhkasin, siis ma sain tagasi, et miks te räägite hobujõududest, kui terve Eesti tegelikult inimesed ostavad autot, nende tehnilises passis igal pool on kirjas KV kilovatt. Miks autoajakirjanikud räägivad hobujõududest? Ja sellega sa tõmbasid mind korralikult kahvlisse paar päeva tagasi, et miks me seda teeme. Mina ise olen arvanud kogu aeg, et kilovattidest räägivad sellised autofanaatikud, et hobujõud on rohkem selline tavainimese teema ja kui tahad näidata üles asja tundmatust, siis räägi hobujõududest. Aga tegelikult tõesti oleme meie otsustanud oma väljaandes ja kõik teised. Kirjutada hobujõud, ma tahtsin, siis küsisin vanematelt kolleegidelt, kes on seda aastaid paarkümmend juba teinud, et mis see põhjus on ja vastus oli nendel väga lihtne, sellepärast, et ka kogu välismaa ajakirjandus kasutab hobujõude. See on nagu veider olukord, et ajakirjandus kasutab ühte terminit ja ühikut ja siis inimesed reaalselt, kui ma lähen auto 24 ja tahan nüüd osta endale seda mingit Fordi, siis seal on kõrval, et selle mootori võimsus on kilovattides ja kas siis ma pean hakkama kuidagi teisendama neid ühikuid või pean lihtsalt seda paralleelühikuid teadma? Jaa, oleks see nii lihtne, et lihtsalt korrutad millegagi läbi. Et tegelikult ongi, et saada seda hobujõudu, mida meie kasutame. Tegelikult on maailmas mitu erinevat hobujõu viisi. Ma valust sulgesin silmad praegu. On brake horsepower, on PS, on HP ja sellepärast mina, kui nüüd kuskil korraldatakse mingi rahvahääletus, ma läheksin selle peale, et teeme kilovatti. See on ülemaailmne kõik, nagu kehtiv, selles mõttes kõik igal mandril kasutatakse ka kilovatti teisel pool kaldkriipsu. Et miks üldse on vaja, see on tulnud jälle need Imperial, see on siis Mandri-Euroopa ja Ameerika vahe mõõtesüsteemides. Üks teooria, mis ma leidsin, oli see, et ühesõnaga, miks tuli horsepower, hobujõud, tuli sellest, et James Watt, kes töötas välja selle kilovatti mõiste, ta pidi oma aurumasinale, see oli uus asi, inimesed ei aru, mis asi see on. Ja ta tõi näitlikkuseks, et kui mitme hobuse töö üks konkreetne aurumasin ära toob. Siis ta seal teisendas, kasutas selle, et 75 kilost asja, üks hobune tirib 1 meeter, ühesõnaga. See horsepower, hobujõud tuli lihtsalt selles, et inimestel selgeks teha, kui võimas on üks masin, sest vatt ei ütle inimesele mitte midagi. Aga tänapäeva maailmas me oleme sellest teadmisest, et mida hobune jaksab liigutada, ma arvan, see ei ütle enam kellelegi midagi. Ja üks teooria, mis ma leidsin interneti sügavustest, oli see, et lihtsalt hobujõud on suurem number ja vana hea turunduspõhine Ameerika lihtsalt hakkas kasutama hobujõudu, sest palju ägedam on, kui see autol on 500 hobujõudu, või tegelikult olid seal näited väiksemad. 4 hobujõudu on parem kui 3 kilovatti. Ei, muidugi saad neid maagilisi piire saad ületada, et nüüd me ületasime 400 hobujõu või 1000 hobujõuline auto. Et siis... Just, nii et selles mõttes, et head vastust küsimusel ei ole, me kasutame seda sellepärast, et kõik teised kasutavad ja lähiajal see nii ka jääb kahjuks, aga ma võin sulle öelda, et asi veel segasem, siis üks hobujõud ühel hobusel võib olla ka näiteks kuni 15 hobujõudu. Kui ta on väga tugev hobune ja mingil hetkeliselt, et ta ütleme, tõmbab paigalt ära. Ja see on nagu elektriautol see mingi hetkeline. Ja näiteks Tour de France'i sõitjatel võib olla teatud hetkedel nende võimsus ka 1,2 hobujõudu inimesel. Et umbes 15 sekundit suudab üks inimene toota 1,2 hobujõudu. Aitäh selle info eest. Aga kui te tahate auto 24 või kuskil teada, kui palju autol on võimsust, siis Eestis võtke see kilovattide arv näiteks 100 ja korrutage 1,36.
siis saate põhimõtteliselt peaaegu täpselt kätte. Mina jään seal on mingid komakohad, juurde. aga jah. Mina ei hakka korrutama ja jagama. Võt, nii, see oli hariv moment kõigile, sain ka ise palju teada. Nüüd igapäeva juurde tagasi pöördudes, see nädal, kes kuulab podcastist, siis on see nädal, mis algab 15. septembriga. Politsei keskendub taaskord sellele, et sa ei kasutaks mobiiltelefoni roolis või ei tegeleks kõrvaliste asjadega, aga kohvi joomist ilmselt ei võeta binokliga maha, see on nagunii jäänud ikka mobiil ja on kampaania, et mine ja tagi sõber, kes sinu arust räägib telefonis liiga palju mobiiliga, räägib autoroolis liiga palju mobiiliga, mitte telefonis. Nii et mitut sõpra sina tagid, Martin? Tuleb sul kohe. Keegi, kellel on ikkagi probleem. Kindlasti nagu on, ma arvan, et sina oled esimene, kes mul pähe tuleb, aga muidu mina isiklikult olen, ütleme, et sellest, ma peaaegu üldse ei kasuta roolis mobiili. Teinekord, kui ma kuulan podcast'i, siis ma pean podcast'i vahetama ja valima, et millise ma järgmisena panen, aga see on ka põhimõtteliselt kõik, et üldiselt ma isegi ei vasta kõnedele autoroolis, ma ei vaata midagi või kui siis kuskil navigeerin, siis on mul ja mina olen aga niiviselt ma ei näpi. Oma töökoha põhiselt olen ka kõvasti seda vähendanud, peaaegu et enam üldse ei teegi. Ärge tehke teie ka. Just, aga olgu, ütleme niimoodi, et sind, aga kõik kuulajad võib-olla see fakt, et telefonis sõnumit trükkides suureneb õnnetuse tõenäosus 23 korda, olgu, see on niisugune statistika, see sind ei huvita. Kui palju saad Trahvi saab Eestis kuni 80 €. Kui on tekitatud liiklusohtlik olukord, on trahv kuni 400 € või load ära 6 kuuks. Okei, see on nagu järgmine tase, kui see sind huvita. Aga näiteks, kui sa lähed ja teed seda välismaal, arvad, et mis juhtub teises riigis, see ei loe. Kus välismaal? No näiteks Inglismaa. 100 naela miinimum. Trahv 225 €. Ja kui see asi läheb kohtusse, ma ei tea, mis puhul ta läheb, siis 1100. Vaidlema hakkad siis kindlasti. Vaidlema hakkad, jah. Bussi- ja veokijuhid, teile eriti oluline, rekkamehed, trahv kuni 2800 €. See nagu paneks juba mõtlema, sest et eelmine aasta ma lugesin uudist, et Briti politsei kas plaanib või võttiski kasutusele veoauto, mis tähendab seda, et nad sõidavad sellega ringi ja nad näevad paremini, mis toimub veoautojuhtide kabiinis. Minul oli tegelikult ikkagi endal, kui nutitelefonid tulid ja kuskil siis sõitsin autoga ringi ja siis see vist oli üks hetk, kus ma lihtsalt ehmatasin ära, aga võib-olla üldiselt see tekstimine või sõnumite saatmine, see tundub kuidagi nagu välismaa teema, keegi ei saada sõnumit. See on Messenger. Ma ei tea. Messenger, see ei ole, loomulikult sa ei saada seda SMS-i, vaid sa chatid. Aga lihtsalt, et ma kunagi ka näppisin telefoni kuskil maanteel ja siis ühel hetkel sain aru, et oi, ma üldse ei jälgi, mis tegelikult nagu toimub, kuhu ma sõidan, et muidugi sirge tee kõik, aga ikkagi. Ja siis pärast seda see oli nagu selline äratuskell, et ei, et tegelikult seal nagu ei ole mõtet. Aga raadiot näppides juhtub see, et sa avastad, et sa pole, sa ei ole nagu kohal olnud, see kohaloleku kontroll. Jah, täpselt. Kusjuures ma hüppaks nüüd korra sinna sellesse teemasse, et eelmine kord te rääkisite natukene ka Frankfurti automessist, aga ma korraks hüppaks ruttu läbi, sest see haakub sellega. Et mulle väga meeldib see Honda E elektriauto. Väike pisike, siuke stiilne linnapunn. Äge 80-ndate tagasitulek. Ja hind on muidugi kallis, sõidulatus võiks olla suurem ja nii edasi. Tegelikult mind seal hämmastas, et muidu selline äge minimalistlik auto ja seal sees on 7 meetrit ekraani. Minimalistlik juht, ühesõnaga see nutitelefon on sinna juba sisse ehitatud ja seda on 7 meetrit, see auto on ise pole 2 meetrit laigi vist, aga siis sa vaatad seda ühest otsast teist, see on nii pikk, nagu tundub nagu 7 meetrit olema, et miks need ekraanid, miks nad teevad ekraanid nii suured sinna, kui ma vaatasin seda näidis seal, et mis sinna ekraanile oli pandud, on ju, näiteks seal promopiltide peal, täiesti mõttetu info, mida samas ees ka näidati. Jah, kellele sa müüd seda autot, sa ei müü seda vanemale generatsioonile nagu meie, sa müüd seda urbanistlikule noorele, kes muidu autot võib-olla ostakski, aga ta saab nii ägeda ekraani. Aga tuleme kohe tagasi ja siis räägime sellest, et miks ikkagi autodes on nii suured ekraanid. Autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Autotunnile annab hoogu Subaru Foresteri laomüük Marine autos. Autotund on tagasi, jäime siin pooleli küsimusega, et miks on autodes nii suured ekraanid? See tõesti, ma ei saa ju seda vaadata normaalselt, kui ma sõidan, siis ma pean sealt kuskile kaugele paremale vaatama, et see ei saa olla ju mugav, väga mõnus või kasulik. Ei sinna väga paremale see on ikkagi mõeldud kõrvalistujale. Selle Honda E-l seal kõige paremal tagumisel otsas oli see, et ta näitas laadimisinfot, see kuidas näiteks seal promopiltide peal laadimisinfo
kuidas auto laeb, kus kohast, kaua läheb aega veel, et see oleks täiesti täis laetud, sama info oli kopeeritud otse rooli ette armatuurile. Aga ongi, see on siis teisele, kes kõrval istub, tal on ka natuke huvitav. Seal on igav, näppikud telefoni, tal on telefon olemas. No nüüd ta ei pea seda tegema, siis ta ei mõjuta sind ka. Seal ei ole ju mingit huvitavat infot ju. Sa ei taha ju selle ekraani pealt, ma ei tea, uudiseid lugeda. No aga lõpuks saabki sinna panna selle. Jaa, sa ei taha sealt neid lugeda, see on ebamugav ja... No ma ei taha autos paljust asju teha, no ei taha näiteks kuulata pereraadiot, aga ometigi on see võimalus mul raadios olemas, noh, ja mitmeid raadioid veel. Et no, sa saad tegelikult, see on puhas müügiargument. Seda, kas seda vaja on, ei ole. Minule meeldiks see Honda E väga palju rohkem, kui see oleks ka ekraanide poolt ja selle poolt ikkagi minimalistik äge. Kujuta lihtsalt ette ühte ulmefilmi, et üht tulevikuautot sa ei saa ehitada, kui sul ei ole ekraani seal sees, kui see on niisugune lame pind lihtsalt. Et ulmefilmid või tulevikust, need ei ole kunagi minimalistlikud, vaid on alati üle võlli ja just. See on kuskilt mingi vale arusaam, et mida inimesed tegelikult tahavad minu meelest. Nii, Honda, ärge müüge Martinile ekraane, müüge minimalismi. Ja. Nii, Frankfurdiga seoses eelmine kord jäi meil õhku küsimust, kas uut Nissan Juke'i esitatakse Frankfurdis. Vastus on ei ja jaa. Sest et teda esitleti küll, aga teda esitleti Frankfurtis. Kus see asub? See on üks küla Prantsusmaal, et Nissan ei olnud Frankfurdi suurel autonäitusel esindatud, väga paljud teised ka ei olnud, aga nad tegid sellise väikse nalja, et nad leidsid Prantsusmaal ühe küla, mille nimi on Frankfurt, ja korraldasid Juke'i esitluse seal, panid püsti telgi, pakkusid tiku võileibu ja andsid teada, et kõik nagu praegused Juke'i omanikud võivad tulla siis sinna esitlusele ja tasuta sööma. Väidetavalt olla oodatud umbes 150 inimest, tuli 23, no pluss siis ilmselt mõned ajakirjanikud. Aga ise täitsa naljakas, päris kihvt mõte, et ma arvan, et see üks telk ja mõned Juke'id sinna viia ja tiku võilevad oli palju odavam kui osaleda Frankfurti autonäitusel. Ja meie räägime sellest. Aga kas selle auto juures oli ka midagi uut ja ägedat või on see sama? Ei, see on sellest, jah, me eelmine saate rääkisime, et ta on natukene inimlikum, näeb välja, mitte enam nii vastuoluline. Punnsilmad on alles, mootor on väga väike, aga Frankfurdi uudistega, mis eelmine nädal siis veel saatesse ei mahtunud, üks suuremaid üldse automaailma uudiseid, mida on pikalt oodatud, on uus Land Rover Defender. See on see päris maastur, mida on toodetud siin aastakümneid, sellist suurt kandilist ja väga võimekat maasturit. Ma näen, et sellel on lausa 400 hobujõudu. Mitu kilovatt, sa võid jääda arvutama nüüd kilovatte, et ma siis räägin edasi sellele. No 300 midagi kilovatti siis või? Just, no see on kuni jah, et see on kõige võimsal mootoril. Aga kõikide fännide küsimus siis oli, et kas uus Defender tuleb sama võimekas kui vana. Ja loomulikult on nüüd, kõik on, padufännid on natuke tagajalgadel. Sa pead silmas nagu maastikuvõimekust nüüd siin? Maastikuvõimekust, just. Et esiteks ta ei ole enam raamile ehitatud auto, mis on maasturite puhul tihti väga oluline, aga kohe siin käivitan ka sind, mida mitmed on öelnud, et mida paganat, et kes pani Defenderisse puutetundliku ekraani. Need, kes pole sellega maastikul käinud, ma arvan. Just, et Defenderis peaks olema nupud rasked, sellised rusikaga lööd sisse, aga mina moodsa inimesena saan aru, et see lihtsalt ei ole võimalik, sest uus Defender väidetavalt on jätkuvalt hiiglama maastikuvõimelik. Lihtsalt tänapäeval teeb hästi palju tööd ära selle elektroonika, mitte see juhi kogemus, kes on läbinud kõik Amazonase džunglid selle autoga. Ja kust sa kõiki neid režiime siis valid ja häälestad ja sead, sul peab ikka tohutu, kujuta ette lennuki sellist kokpiti, kus on sul need nupud siis. See peab olema see, et sul on see 2 juhtimis seda skeemi, et või võimalust, et üks ongi selline uus, mis ongi see praegune see puututundlikud ekraanid ja siis on see klassik või traditsiooniline ja ta võtad sealt mingi kaane üles ja sealt alt tulevad välja selle nuppude... Ei, see on nagu Bentley Continental GT-s oli, mis meil proovisõidus, et see esipaneel, mis sul seal keskel asub, et see pöörleb, seal oli 3 külge oli. Võtsid nuppu, keerasid ette klassikalised kellad, selline stopper ja keerasid veel, siis tuli ette kogu see puutetundlik ekraan ja 3. külg oli lihtsalt puit. Või see puit, jah, mis niimoodi... mis sa selle 3. küljega teed, selle puiduküljega? Ei, see on näiteks parkimise ajal. Okay. Või kui see auto seisma jätad, siis ta keerab niimoodi... Automaatselt? Jaa, ühesõnaga. Aga Defender tuleb 2 pikkuses jälle see, mis oli teine mure, et Defender 90, mille pikkus on tegelikult juba üle 100, seal on, käib sellised peenhäälestus, aga tegelikult on, valdavalt ollakse ikkagi rahul,
disain vähemalt taga ja külgosa on väga-väga defenderlik, tõeliselt kandiline ja kihvt ja ühesõnaga, ma ei oskagi rohkem öelda, et Eestisse, millal jõuab Eestisse, Defender peaks olema salongis vaatamiseks juba aprillis ja hinnad hakkavad 45 000 euro juurest, mis muidugi sinna siis hakkab juurde, neid on hästi palju erinevaid pakette saad talle võtta, kas sa oled rohkem linnainimene, rohkem siuke rajumaastiku hunt, poolraju, et valikut on tohutu palju, mida sa saad oma Defenderiga teha. Teine, Volkswagen ID3. Kas see ei ole see auto, mida Eestis hakati juba ammu, sai juba eeltellida? Jaa, ei nagu igal pool jah, et nagu kõikide nende aga nüüd nad avalikustasid alles selle, mida sa said tellida. Just, et sa tellisid mingit ülekleebitud autot tookord. Põrsast kotis, eks need põrsad on ju enam ja sa tead, et sa saad Volkswageni, sa saad umbes 400 kilomeetrit sõiduulatust, mis sul rohkem teada vaja. Ja iPhone saad hakata ka kohe eeltellima juba varsti, vähemalt iPhone'i kohta on nagu rohkem midagi teada, et see on selline, tõestanud ennast telefon meeldib sulle või ei meeldi, aga siis Volkswageni... Aga Volkswagenite ja nende autode tellimise puhul on see, et sa saad tegelikult selle raha ikkagi tagasi. Et sa lihtsalt näitad huvi üles, et samamoodi on juba ju eeltellitud 30 000 elektrilist mini ja üle 30 000 Porsche Taycani, et kes reaalselt pärast selle raha välja laob, see on teine asi. Aga ID3 jah, et tuleb selline korralik keskklassi elektriauto. Minul on küsimus, et sa räägid keskklassi elektriautost, et mis see hind on, et kui sinna Honda eest rääksime, oli natuke alla 30, just oli 29 000, siis mis see ID3 maksab? Selle baashind jääb ka alla 30 000, mis tähendab seda, et reaalne auto hind läheb kuskile sinna Nissan Leafi kanti. Nissan Leaf on üle 30, see suurema läbisõiduga mudel isegi üle 40, aga ma arvan, et see ID3 isegi tippvarustuses lõpeb seal või jõuab sinna, kust algab Tesla Model 3. Millel on suurem võib-olla läbisõit, kõik see performance'i jõudlusosa on Tesla 3-l parem, aga et Nissan Leafi klassi. Et kui seni on Leaf saanud suhteliselt üksinda troonida kogu selles, on Renault Zoe, aga see on väiksem, seda Eestis on vähe müüdud, siis nüüd läheb Leafil raskeks. Aga kui suurt edu sa sellele ennustad Eestis? No ma arvan, et kõik, minu arust teil broneeriti kõik ära, mis siia eraldati. Selles esimesest batchist, selles mõttes ta ei ole nagu erimudel, mida saabki 3000 tükki ja siis on kõik, vaid see on see, et sa saad esimesena kohe selle kätte. Ei, ma arvan, et elektriautode osas ennustan ma tal edu. Kas ta nüüd hakkab siin seda diisel- ja bensiini golfide turu osas sööma, seda ma ei usu nii pea, aga... Mina nagu näen ikkagi, et jah, et see kokkuvõttes nende hinnad on ikkagi nõks veel on kallis, et ta nii nagu ikka tõesti rahvaautoks võiks saada. Jah, aga kuna Elmo meie kohtulahend selles Elmo võrgustiku osas sai nüüd lahenduse. Lõpliku lahenduse. Lõpliku ja sellest Riigikohus ei võtnud lukueksperdi viimast kaebust menetlusse, mis tähendab seda, et Elektrilevi saab lõpuks arendama hakata meie ära kustunud laadimisvõrgustikku ja see paneb alles meie elektriautode müüginumbrid lakke. No, tahaks näha. Teeme pausi ja siis oleme tagasi. Autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Autotunnile annab hoogu Subaru Foresteri laomüük Marine autos. Autotund on tagasi, jätkame oma saate teise poole paari pikema teemaga, mida me saate alguses sisse jõudnud juhatadagi. Tuleb üks proovisõit, võib-olla sellest alustamegi ja siis tuleb üks natukene maailmavaateline selline vestlus meil Martiniga jälle. Ta on palju puhanud ja tal on palju häid mõtteid. Aga proovisõidus räägime Kia Xceedist ja ma saan aru, kui see tekitab teil segadused, miks me jälle Ceedist räägime, siis tõepoolest Kia oskab müüa, nagu keegi tabavalt tähendas, et Kia müüb ühte autot juba 4. korda, ühte sama autot. Et see on siis Ceedi põlvkonna neljas liige. Mis see nüüd siis täpselt on? Ära ütle, et see on linnamaastur. Oi, ma ei ütle seda. Ma ütlen teisest, see on crossover. See on tõepoolest, on väike linnamaastur. Kia Ceed tegi eelmine aasta, tõi välja Proceedi, mis oli siis siukene langeva tagaosaga 4-ukseline moodne auto ja täiesti loogiline, et sellele järgneb siis linnamaastur. Xceed nime poolest on päris hea see sõnamäng. X-iga tähistatakse tavaliselt igast neid crossovereid ja... Aga mis variandid selle Ceediga veel mängimiseks on olemas? Tavaline luukpära, 4-uksel... Ei, ma mõtlen, et nagu mis sõnamängu seal veel saab teha, et palju nad teha saavad? Xceed, Succeed. No just, Saks.
no siit saaks siit, no see töötaks hästi ju, no saaks tähelepanu saaks kõvasti, aga X-seed, kui seda nüüd kuidagi iseloomustada, siis on see seed rikkale inimesele, sellepärast et kui tavalise seedi hinnad hakkavad ikkagi tublisti alla 20 000 euro, siis Eestis vähemalt X-seedi hinnad hakkavad 24 000. Millega nad seda põhjendavad? Esiteks sellega, et Eestis see on elustiili auto, see on ilus, selles mõttes, et võtame kokku jah, Kia X-seed näeb tõesti väga hea välja, tal ei ole disainis ühtegi sellist kohta, kuhu näpuga näidata, et kõik tegid hästi, aga võt nüüd, et miks nad nüüd selle jupstüki siia panid. Väga ilus, elegantse joonega. Kui ma Proceedi kippusin võrdlema Panameraga, välimuselt taga selline läbiv pikk tuli ja siis X-seed, silmad niimoodi pilusse ajad, kissitad, siis sa näed sealt natukene Porsche Macani. Ma tunnen, et sa väga tahad näha. Ma arvan, et see on see, iga Kia omanik tahaks silmi kissitada ja mõelda, et tegelikult kui te vaatate, et miks need Kia omanikud seal kõrval silmi kissitavad, siis nüüd te teate enda. Nad vaatavad Macani, aga see on see, et Eesti turul ei tule Kia X-seedi näiteks selle kõige väiksema 1-liitrise mootoriga, et hakkavad 1,4. Samamoodi tulevad nad ainult automaatkastiga. See on, põhjus on loomulikult lihtne, sellepärast, et Eestis ei osta keegi 1-liitrise mootori ja manuaalkastiga Kia Ceedi. Et lihtsalt ei ole mõtet seda hinnakirja ja kõike nii pikaks ajada, kui tegelikult klientuuri ei ole. Mis tähendab seda, et juba tõuseb indeks üle selle 20 000, siis see, et ta on linnamaastur, natuke suurem, see tõstab hinda ja nii ta läheb. Varustustase on ka juba korralik, juba nagu baasvarustuses, korralikulaadne. Ma vaatasin praegu, et tavaliselt Ceedid hakkavad 15 900 pealt, nii et ikkagi 10 000 eurot rohkem. Vaatan, et Kial on mingi asi nimega Stonic, mida ma olen näinud, mida ma tean, et müüakse 1-liitriste mootoritega Eestis, et no see on nagu kõikide või tänapäeva trend on, et suure autofirma see mudeli valik on lihtsalt nii suur, et sa saad seal mingi põhimõtteliselt paari sentimeetri haaval oma autot suuremaks teha. Et Stonic on X-seedist väiksem ja ei ole väga, väga levinud Eestis. X-seedi puhul Euroopas, seal esitlusel oli kohal ka palju süksi neid fleet, kes ostavad nagu suuri autorendifirmad ja et seal esitlusel räägiti, et X-seedil on nii suured ootused, et Euroopas peaks ta müüma üksinda sama palju kui senised 3 Ceedi kokku, ehk siis Luukpära, Universaal ja see Pro Ceed. Nii et ma ei tea, kas siis tulevad odavamad hinnad teistele, võetakse lihtsamaid versioone või siis ongi Euroopa turg juba selline, et 24 990 on tavaline auto hind. 4-rattavedu ei ole ja kui me nüüd räägime siin mootoritest, 1 diisel, 2 bensukat ja harva ma saan sellist nõu anda, aga kui te lähete ostma, siis seal on see 1,6 liitrine, mis on see võimsam bensiinimootor, Martin rõõmuks ütlen 204 hobujõudu. Sa teisendasid selle ruttu peast kilovattidest? Ei, õnneks Kia kodulehel on hobujõududes väljas. Ehk siis kõige võimsam, mõelgi üle 200 hobujõu ja pole vaja. Kõige parem variant nendest on see 1,4 liitrine. Sest päris tõsiselt, et see 140 hobujõudu versus see 200, no ei ole tegelikult tunda, kuhu see 60, miks see 60 seal juures on või mida see teeb. Eriti, kuna tegemist on ikkagi linnamaasturiga. Just, et täiesti rahulikult, et ma tean, hästi lihtne on niimoodi, et sul käib eriti autohubil, klõps peas ära ja lähed vaatad hinnakirja, sa hakkad mõtlema, panen mingi paar tuhat juurde, sest võtaks ikka selle 200 hobujõulise. Sul need kilovatid ikka jäävad ju terveks eluks või hobujõud, või mis terveks auto elu jaoks, et sa pead ikka mõtlema, et pärast ümber ei saa teha. Et nende hinnavahe, kui me vaatame, ongi sisuliselt 2000 eurot on 1,4-1,6. Võtke 1,4 ja võib-olla siis varustust juurde. Kõige kallim, siin ei ole probleemi seda autot ajada ka üle 30 000, aga mitte väga palju. Et see hind jääbki sellise, ja miks mitte diisliga see vana ja laul, et oleneb kui palju sõidad. See on sinu tööauto, millega sa vihud nagu nädalas mitu korda Tallinn-Tartu vahet ja sõidad aastas 30 000 kilomeetrit, siis mine ja vaata diislit. Kui sa võtad selle linnamaasturiks ja sõidad aastas mingi 10-15 000 kilomeetrit, siis su diisel lihtsalt ei tasu ära, sul ei ole mõtet. Nii et saab seekord anda väga konkreetse soovituse mootori osas ja varustusega, nagu ikka. Mina võtaks kõige kõrgema varustustaseme, sest seal sellist tilulilu nagu ei ole. Aga kellele sa konkreetselt seda autot nagu soovitaksid, mis sa näed seda inimest, kes on selle giidi kõrval ja ta ei pea kissitama, aga kes see inimene nagu oleks? No ikka see, kellele, mis minu jaoks linnamaasturi teeb mõnusaks, on see, et sa sinna tõused istuma, mitte ei kuku põrandale. Näiteks kui sa põlved haiged.
Eestis on väga palju või kui sa tahad siseneda autosse elegantselt, niimoodi, et sa ei pea sealt kuidagi ennast välja upitama. Mugavust, tahad tõsta asju, tuled oma 2 poekotiga, tõstad pagaasnikusse, mitte ei küüruta kuskil seal niimoodi tagumik kurvakil seal poeparklas. Mingid pisiasjad, mis selle linnamaasturi teevad mugavamaks. Aga mis tal konkurendid on? Enda perekonnast on Hyundai Kona, kes ei tea, siis Kia ja Hyundai on tegelikult ühest kontsernist. Hyundai Konast ma ei ole väga palju näinud, aga kõik need teised, Škoda Karoq näiteks. Škoda Karoqi ostjale täiesti soovitaksin minna või huvilisele. See on vist suht sama hinnaklass ka. Suht sama. Ja mis selle eelmise Ceediga võrreldes, et kui üldse Kiadega, et kui Kia on oma kvaliteedi ja välimuse saanud, minu jaoks täiesti arvestavad, ongi, pole vahet, mis teine kuulus autofirma, siis sisu on siiani olnud natukene liiga selline lihtne. Ongi see, et mitte kole, vaid nagu, vaatad, et siin pole nagu üldse vaeva nähtud, vaid on mindud väga kinda peale. Siis selles uues X-Ceedis on väga, see ekraan, mis nagu ikka turritab sealt ekraanist välja, nagu oleks keegi sinna tableti pannud või selle tahvelarvuti, nagu enamikel autodel, siis nüüd seal saab valida sellist 10-tollise diameetriga, aga ta on nagu pikk ja selline nagu panoraam. Väga tore, kui on pikk ekraan. Just, aga ta jätab nagu parem mulje, kui see hästi kõrgusesse pürgib. Okei, ma saan sellest aru, jah. Ja, ta disaini mõttes on, et on hakatud natuke lõpuks ka seest. Ja loomulikult need aktsendid, et uksepaneelid saavad olla sul autoga sama värvi, ka seest poolt. Võimas. Elustiili värk ära ironiseeri, Selles mõttes, kui sa ostad omale 30 000 auto, siis see peab ilus olema. See on nagu koduga, on ju? Nii. Okei. Autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Autotunnile annab hoogu Subaru Foresteri laomüük Marine autos. Autotund on tagasi ja meie saate siis viimane teema. Põhimõtteliselt hakkas pihta jällegi autode piirkiirusega üle arutamisest. Viimasel nädalal on arutelu sellest, et kas on okei sõita +10 kogu aeg maanteel või ei ole või ei ole. Me ütleme ära, et ei ole, sõitke õige kiirusega. See kaamera ei võta, kaamera annab sulle ka seal mingi +6 ja siis veel mingi veapiir ja GPS näitab ju hoopis midagi muud, et sõidad, kui sul on autol näiteks pandud spidomeetri 96 peale, kui sul on see elektrooniline, siis GPS-iga järgi sõidad see 90 näiteks. Aga mis sellest diskussioonist oli välja on nagu see, et need, kes ütlesid, et näiteks, et nad sõidavad +10 kogu aeg, siis nemad ütlesid, et mul on nii hea auto, mul on nii head pidurid, see auto saab paremini pidama kui see sinu auto. Ja see kõlab halvasti, aga tegelikult on selles ju õigus. Mõnes mõttes, selles mõttes fakt on, et autod saavad erinevalt pidama. Täiesti nõus. Aga kujuta nüüd ette, et kui me liigume, kogu maailm liigub selle suunas, et kõik on personaliseeritud, et lähed poodi varsti nii, praegu on juba inimesed lähed Rimisse, tõmbad sealt enda selle kaardi läbi ja see on mingid hinnad, mis on ainult sinule, personaalsed hinnad. Varsti on õige pea niiviisi, et sa käid poes ringi ja sa näedki ainult neid enda hindu. Hinnad muutud, lähed ise juurde sinna kaupade juurde ja siis näed, spetsiaalselt sinule on see hind, näed, minule on see porgandi kilo 10 senti odavam kui sinule, kes sa mu järel tuled, on ju. Ja kui niiviisi juba edasi mõelda, et miks ei võiks olla personaalsed kiirusepiirangud? Jah, selles mõttes on sul täiesti loogiline teematõstatus. Ma ütlen siia vahele, et absurdne ka, et jääks nagu, see asi ei jääks nagu segaseks, et see on ka absurdne teemapüstitus, aga tegelikult see on mõttearendusena on hea ja ma mõtlesin sellele, et miks see toimida ei saa, sellepärast, et inimloomus on selline, et see ei toimiks. Unustame näiteks selle pärast ära, et jätame nagu linna kõrvale, et linnas 50 ja kõik nii olla, et kui Kõlvart tahab teha 40, siis tehku 40, aga ütleme, et on ju, et jätame linnas 50, liigume edasi välja maanteele, on ju, et siis on natukene lihtsam. Muidu läheb kogu liiklusvoog läheb segamini kõik. Just, ja selle esmaseks tingimuseks on ikkagi mitmerealised teed. Jah. See tähendab seda, et siis sellisel mitmerealisel teel võiks see tõepoolest toimida kas või juba täna. Aga see on, kas Saksamaal autobaanil on ju personaalsed kiirusepiirangud põhimõtteliselt? No ei ole ju, selles mõttes. No selles mõttes, et sa valid selle kiiruse, millega sa sõidad. Okei, selles mõttes küll, jah. Ja siis veokitel on pandud see mingi, kus nad, aga jah, et miks mitte, et ülevaatuspunktis või sinu autole, mis ülevaatupunktis, sul autol on juba vaikimisi võetud algoritm võtab arvesse, kas sul on pidurdusabi, kas sul on reahoidja, kas sul on adaptiivne püsikiirushoidja,
pidurid, eks ju, mis aasta väljalase su auto on ja selle pealt määratakse sulle see kiirusklass näiteks, mis tähendab seda, et Tallinn-Tartu sellel mitmerealisel teel, et sina võid sõita seal vasakul näiteks 140-ga. Aga mina, kellel on mul 97. aasta auto, millel puudub igasugune abi peale ABS-ide, et minu piirang on näiteks 10 või 100 kilti tunnis. Lihtsalt sellepärast, et tehnoloogia ja kõik see mind ei aita. Aga samas ütleme, et auto ise on ikkagi vähemalt tänapäeval, nii kauga autod on veel sellised, nagu nad on ja ei sõida täiesti ise, siis auto on ikkagi vaata niivõrd, on üks osa sellest võrrandist tegelikult ju. Ja. Et me peame need inimesed ka sinna sisse panema ja neid me ei saa hakata siin algoritmidega määrama, et kui kiiresti Tarmo võiks sõita. Ja seal lähebki see asi apuks. Ja see on kahjuks jah. Ja me jõuame hästi kiiresti isejuhtivate autodeni, mis võiks siis kunagi, aga kui sul on juba isejuhtiv auto, siis ta tõenäoliselt vastab ka kõikidel standarditele, et seal ei saa, sportautole võib-olla saab seda kiirust juurde lisada. No me ei saa inimeste reaktsioonikiirust ja kõiki selliseid ettenägemetud asju hakata siin valemisse panema. Just need olud, mida ei saa auto ennustada ja minu pool pöördus ükskord üks sõber, kes ütles, et kuule, kas sellist äppi on olemas, mis mulle, et kas ta siis töötaks koos Waze'iga või eraldi täitsa, et mis ütleks mulle, et kui kiiresti ma mingi kurvi võin läbida. Et ta ütleb küll, et siin on 90 kraadi või see 90 kiiruspiirang, aga ma võin seda kurvi 90-ga võtta või 70-ga. See on teema tegelikult, sest Eestis on päris palju kurve, mis on 90 kurvid, aga ilmselgelt iga autoga ei tasuks sinna 90-ga sisse minna. Et see peaks olema hoiatusena toimiv, aga tema pidas algselt silmas isegi pigem nagu sellist ralli äppi, et ta annab soovitusliku kiiruse, aga seal ta kohe mul on alati iga lahenduse jaoks on mul probleem olemas, et sa ei saa, sellepärast esiteks su autod on erinevad, see autode raskuskese, pluss see juht seal roolis, et see auto võib sulle öelda, et sa võid selle kurvi läbida 80-ga. Aga kui sa sõidad sinna teravalt sisse ja siis teed järsu pöörde Apexis täiesti vales koha, et kui sa inimese paned neid asju tegema, ta arvuti ütleb kiiruse ja inimene peab selle ära tegema, siis läheb see apuks. Inimesed teevad seda erinevalt. Ja sama on seal tee peal ka, et kui sa annad mingile tüübile, kellel on täiesti tuttuus kõikide turvalisadega auto, kes sai eile load kätte, ja ütled, sa võid siin rahulikult 140-ga sõita, sest sinu autol on see, siis tuleks tagasi tuua, nagu need kindlustuses olid kuna koefitsiendid isiklikud, et kui palju sul on kogemust, kui palju sa oled reaalselt seda, mitte kaua sul load on olnud, vaid siis peaks olema palju sa aega teel oled veetnud roolis. Aga ma ei tea, kuhu seda personaliseeritud autot veel saaks, et kui sa oled väga ökosõitja, üldse ei kuluta, siis saad odavamat kütust osta. See võiks olla küll tegelikult. Et sinna vaadatakse, et issand, sa suutsid selle autoga sõita 5 liitrit 100-le, sa oled ära teeninud -20 senti kütusehinnalt. Kahjuks kütusemüüjad on teised ka automüüjad ja kus see ärimudel siin oleks, seda ma ei näe, aga ideena oleks see äge küll. Ärimudel on selles, et siis sa lähed ja ostad sealt selle võiku ka. Tõsi, aga kuidas nüüd, et see ma olen nüüd sõitnud ühest sellest tankimisest järgmise tankimiseni, et muidu mul keskmine on siin 7, aga näed pingutasin 5,5 peale praegu nüüd, et ja siis saan näiteks 1,2-ga saan selle 95 liitri kätte, et kahjuks selle asja rakendamine läheb just nii kulukaks, et see ei tasu mitte kellelegi ära. See on ikka, kui nüüd auto need meediasüsteemid uuendavad, see lihtsalt sa kirjutad sükse äppi, Teslaga saaks seda teha, aga selles mõttes, et kahjuks elektri peal. Äpp läheb sisse, selline mängulisus, gamification sisse panna, sul on seal oma mingi konto, lähed tanklasse, tuvastatakse ID-kaardiga, sinu kontol oli tõesti praegult ilus viimase 500 kilomeetri tulemus, et palun, siin on sulle tasuta kohv ja odavam kütus. Et personaliseerida annab lõputult, aga vist ainult nende asjadega, mis ei puuduta ohutust. Tõsi, sellega ma olen tegelikult nõus. Aga sellise ei läinudki väga närvi. Ei läinudki, jah. Leiame järgmiseks korraks. Proovime järgmine kord uuesti, aga kuulake siis järgmine kord, mille peal närvi lähme. Head aega. Head aega. Autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Autotunnile annab hoogu Subaru Foresteri laomüük Marine autos.